L'emmoudour, chocolat, l'emmoudour des cascades. Plijout a radin labourat gant ar vouez a gant ar c'horf de la rede ober c'hoariva. A lakad aneo, neuze da esterel ar fromou, mosse, da labourat e brezhoneg, esterel e brezhoneg. Santoudari, ner santoua. Au bon, au ton. Marteze e reom c'hoariva met e brezhoneg eo an dral, eo plijusor, hag eo lakad e pleustr ar peus o eus gwelet ivez e pad ar stumadur. Ganto vet c'hoariet war ar primie hag neuze e teu traoù difasi a ran aneo, met daze e teu an traoù an doare natureloc'h hag e sor eonor. Boaze war ar boladenman eo kentor dreveuzi ober gant ar c'horf, ne kemen kojeal. Mais daze eo ar an diazez evit kojeal goude. Ah, vraiment, mort et tout le dos. Ah, ya. Ah bon, bah... Pédagogie estumdi a zo lakad an dud da zeski en ur c'hober, en ur c'hoari, deski en ur c'hoarzin. Pepini neuze un doare da zeski kana, deski ar rimadel, c'hoari al loto, meur a zoare zo, pa vez nergar a zoare barz ur strolat e vez essor d'an dud deski. Amañ estumdi e c'houlennom gant ar stumerien a dale gant dervez kenta, choum e brezhounek. Daouz d'an dud chom eb kompren ne ra force doare oual zo da kompren ur stum o peus klevet da liez bemdez eb kompren e pen kenta. Da skouer kompren e peus. A dre force e chom ar gerioù en o flas. Pa eo echu, red eo chanj tud a pollen. Trop gaillard. Evit ar stagidi, evit ma viche klevet an ol raniezou, e lakom ar stumerien da drei e tre an ol grizenou. Hag emosse, e vezon lakead da velet stagidi nevezie, ar pez a zo mat evit an erger, ar stagidi zo laouen da velet stumerien nevez, a da glevoud ie a bep seurt brezhounek. Hag ur stagiat eus stumdi, Arel, chilaou, force peseurt raniez, radio, pe en télé. Non, normalement, goude c'hwer miz, pe gwellor goude nao miz, e o bare vize.